Къуръане хьан вола, суннате хьан вола олу цхьа наха. Къаьстина и олуш берш муьлш бу аьлча, ваххабистийн тобанехь болу нах бу. Цара олу: Къуръане хьан вола, суннате хьан вола олу. Ас боху, ши куьг хьалаайбина. Къуръане а дӀавоху со, суннате а дӀавоху со. ХӀунда аьлча и шиъ бен бусалба нехан тӀетовжа меттиг яц, и шиъ бен. Яций? Яц. Ну, Къуръане хьо дӀаваха, суннате дӀаваха. Цо олу соьга: шаьш ма-кхетара кхета, цу Къуръанах кхета, цу пайхамаран суннатах кхета. ТӀаккха ас боху: ахьа со Къуръане, суннате кхайкхина ма вац тӀаккха. Хьайн кхетаме кхайкхина-кх ахьа со. ХӀунда аьлча хьо ма-кхеттара кхета боху ахь. ТӀаккха и хӀун хуьлу? Оцу стаго со мича кхайкхина, Къуръане, суннате кхайкхина со или шена хетачуьнга кхайкхина со? Шена хетачуьнга кхайкхина. Хилира цунах. Цундела Къуръан, суннат самый лакхара ши хӀума ду. И ши хӀума вай тӀетовжийла ю, вай бух бу иза. Къуръан, суннат ца дешаш верг бусалба а вац. Хилира цунах. Цундела лозунг ю: Къуръане хьадуьйла, суннате хьадуьйла, Къуръано боху де, суннато боху де боху, иза лозунг ю, нах Ӏехош. Амма хьо Къуръане дӀаваха, суннате дӀаваха. Цара хӀун боху? Шаьш ма-кхеттара кхета боху хьоьга. ХӀан. ТӀаккха ахьа со Къуръане кхайкхина а вац, ахьа со пайхамаран суннате кхайкхина а вац. ЛадугӀуш, ас хӀунда дуьйцу хуур ду шуна. Делан Элчанан цхьа асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна, Ӏамр ибн Ӏас бохуш. Ӏамр ибн Ӏас бохуш, Делан Элчанан цхьа асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Оцу Делан Элчанан асхьабо аьлла-кх, ша Ӏожаллин меттехь Ӏуьллуш волуш. Шен кӀантига аьлла-кх цо, шен гонах лаьтташ болу нах буй, цаьрга аьлла цо, шен кӀанте весет дина-кх цо, Ӏожаллин меттехь ша Ӏуьллуш волуш. Цуьнан кӀант мила ву хаьий хьуна? Цуьнан кӀант а ву Элчанан асхьаб, Дела реза хуьлда цунна, Ӏабдулла бохуш, цуьнан кӀант ву и. Оцу Ӏамр ибн Ӏас вуй, Делан Элчанан асхьаб вуй, цо шен кӀанте весет до: «فإذا دفنتموني، فإذا دفنتموني». Ас ша дӀавоьллинчул тӀаьхьа, «فشنوا علي التراب شنا». И шена тӀетосуш долу латта дац, миллиш цхьа хаза, леста а ца деш, миллиш тасалаш бо, кӀеда тасалаш цхьа. Чуьра долу латта а ца кхуьйсуш, миллиш тӀе тасалаш шена боху. И мила ву и къамел деш верг? Делан Элчанан асхьаб Ӏамр ибн Ӏас ву. Хьаьнга деш ву и къамел? Шен кӀанте. Цуьнан кӀант мила ву? Цуьнан кӀант Элчанан асхьаб ву. Юха боху цо: «ثم أقيموا، ثم أقيموا حول قبري», боху цо. Юха боху цо. И латта шена тӀетесна даьллачул тӀаьхьа, шен гонах дӀахӀиттий латталаш боху. ЛадогӀалахь. Шен гонах латталаш дӀа а хӀиттий. Эмкал йийна, эмкал йийна, цуьнан жижиг миска нахана дӀасадоькъуш долу хан юй, мел яра, оццул яра, оццул латталаш боху цо. Шен уллехь, шен каш уллехь дӀасадоьлхуш. ЛадогӀа цу белхан. Юха олу цо: «حتى أستأنس بكم». Шуьца шен самукъадалийта лаьа шена боху цо. Аллаху акбар. Шега барт хатта даьхкина долу маликаш дуй, царна ша жоп даллалц, шен гонах латталаш боху. Шен шуьца самукъадолуш. Аллаху акбар. Кхетий шу цунах? ЛадогӀийша. Ваххабистийн тобанах а волуш волу церан цхьа Ӏелам стага хӀун боху хаьий хьуна? Ӏамр ибн Ӏас вац Элчанан асхьаб. Цо динарг нийса дац боху. Аллаху акбар. Хорошо. Цуьнан мнение ю и боху цо. Цуьнан мнение ю и боху. Хорошо. Делан дуьхьа дуьйцург бакъдерг. Оцу Ӏелам стеган мнение ю гӀоле, я Элчанан асхьаб волу Ӏамр ибн Ӏасан мнение ю гӀоле? Допустим, и мнение хуьлуьйту вай. Муьлха мнение гӀоле ю? Хорошо. И весет цо хьаьнга дина? Цуьнан кӀант мила ву? И нийса ца хилча, цуьнан кӀанта хӀунда аьлла шен дега: «ХӀей шен да, ахь деш долу весет Делан Элчанан некъан, суннатан, Делан Элчанан некъан, Делан Элчанан суннатан дуьхьал, дуьхьал ду ахь деш долу весет». И ма де цо хӀунда ца аьлла? Вай заманчохь деш дерг муха вехь, Элчанан асхьабо динарг нийса дац аьлла. Цхьаъ аьлла шуна. ШолгӀаниг. Делан дуьхьа ладогӀа. Бакъволу кхийбе хӀума ду и. ШолгӀаниг хӀун ду аьлча, «مر النبي», пайхамар цхьана дийнахь хьавогӀуш ву, «على القبرين», шина кашна улло волу пайхамар. Доцца дуьйцу аса. Ю, оцу чохь волу ши стаг вуй, оцу шина каш чохь вуьйш волу ши стаг вуй, оцу шинна Ӏазап деш ду олу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ليعذبان», и шиъ-м Ӏазап деш ву Дала олу. И шиъ ларвеллехьара кхин баш хала хӀума а дац цу шинна ларвала. Бакъ ду, цу шинна дина къа доккха хӀума ду, но ларвала атта хӀума дара цу шинна. Цхьа мотт эдет лелаш хилла, важа догӀана цӀано еш ца хилла, жимачу гӀуллакхана. Ю Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, хурман диттан тӀера га а доккхий, юккъе и шиъ декъа а доькъий, оцу цхьана каш дуй, цу тӀе а га дугӀу, вукху каш тӀе а га дугӀу, ю олу Делан Элчано. Е шиъ дакъадаллалц Дала Ӏазап дайдийр ду шуна олу. То есть, доӀа до цо, оцу шина стеган шапаӀат до цо. Везан Дела, хьааьлла дац а хьадисехь иза, ну, бохург и ду-кх. Хьадисехь иштта къегина хьааьлла дац, ну, маьӀна и ду-кх цуьнан. Везан Дела, хӀокху шина стагана Ӏазап дай дийахь, ешан дечигий тӀеда мел етта. То есть юкъаиллалц дай дийахь. Иза Делан Элчано дина ду. Оцу шина стаге мел кхин дина дац. ХӀинца дулахь. Бурайда бохуша, Элчан цхьа асхьаб ву. Цо весет до. Ша велча, иштта хурман га дуй, и дохуш елла, шен каш тӀе олий. Цо весет дина, и мила ву Бурайда, Элчан асхьаб ву, сийлахь воккхуш волу. Цо весет до, ша велча, шен каш тӀе хурман га доху аьлла, хурман га доху олий. ДогӀа. И Элчан асхьабо динарг дуй, и бидӀат ду боху хӀинца Ӏелам стага, ваххабистийн тобанах волуш ву. Дукха лаьаш, ойла еш, Элчан асхьабо бидӀат дийр ду? Аллаху акбар, Аллаху акбар. Цундела шайн дегӀан безаман тӀехь бохуш болу дешнаш буй, Галилео тобанчу юй, церан хӀилла муха ду хьуна аьлча, ахь пайхамаран хьадис далийча, Ӏеламнаха хӀун аьлла цу хьокъехь олу цара. Ахь Ӏеламнехан къамел далийча, пайхамаран хьадисехь хӀун ду олу цара. Ахь дуьйна Элчан асхьабийн къамел далийча, и цуьнан мнение ю олу. СубхьаналлахӀ. Бурайдатан вайна хууш дерг ца хаьа? Бурайдан бидӀат хӀун ду ца хаьа? Делан Элчан асхьабаш царна иштта майра муха хир ву? Аллаху акбар. Шуна хаьа. Дала Элчан асхьабаш безар лойла вайна.